Gasa, itibiyag. Apay ka di nga inawis nak dito'y restaurant, Alvin. Saan ka di nga inton umay a Biyernes ti panag-date ta ko, ma? Kaya't kalaang ang makita, Lani. Kailip ka ngamin kahit. Kan may sa. Kaya't ko relax ka mat sa paminsan. Si kamat. Adamot inton Biyernes, ta iso ti date ta ko, ma. Miss ka nga ron. Apay, di mo ka di kay hat ti panag-date ta. Kan may sa. Amang ano di mo manan usaran ti day off mo. Kat sumrek kalat ta iti trabaho. Kailiw kamat, Alvin. Kasapulan ngamin ngagtrabaho ak. Amumat nga awan ti uray piso ang maawat ko iti ama ti anak ko. Apay no ituloy mo ti panagadal mo, Lani. Sana bali, tamay salaangin atawan kat agturpuskan. Kayat ko ngam amumat asaan ang mabalin. Kasanon ti anak ko no sa anak ngagtrabaho. Di mon pakadanagan ti anak mo. Mabalin mat nga agaw awirak. Ay nasaan kababain mat itinam. Pagbainam kuma ket nobya kamat. Kan may sa, maawatan ni nanang. Gaputa jak inlimad ken kuana ti maipapan kada kayo iti anak mo. Maasyan tupay kan ka. Ay, mangantakit din. Lumamiisan ti inorder ta amakan. Narabian ka manan na si Mang Pait. Inawis nak ngamin tinobyok, tatang. Apay, kaya't mo ka di manan ti agpasikog? Kaya't mo ka di manan amanayunan ti anak mo? Tatang, saan kayo kumamat nga agsaw iti kasta? Napan kami laang matnangan kin ni Alvin. Aho! Amom lanay, ti panagkuyog, isaw, ti pakalaan iti sikog. Tatang, agtalag kayo kumamat kanya. Ay na, mangagan ijay ruwarte sa uyaw. Apay, anya ayati mapaspasamak ka na kayaw lakay. Ha! Dahit anak mo talaga asaan nga agpampanunot. Narabian manan na si Mang Pait. Ket nagpaitulod pa itinubyo na. Ay nalakay, nasingput ni Alvin. Ket panagkunak, di nanto pasakitan ti anak ta. Aha! Ay napakay. Awan ti makunaan na singpet itapanawan. Makitam dahit anak mo. Gapaw iti panagtalag na unay itinubyo na ide. Ha? Naganakat nga rude na balasang. Tatang, saan matkat nga agpapada ti lalaki? Ha? Tay kalintagang pa'y ti bagim? Ha? Husto mati ko na ti anak ta, lakay. Isakit mo kat ngamin, di ta anak mo. Iso akas na. Ha? Jay lakay kayat na ti aramidan na. Iso nagbalin kat nga ruden a single mother. Ay na! Ay! Di ta kayo manlagan. Suron kaun! Ha? Nanang, malabay amon ti amamanak ko. Amumutun ti ugali na. Nasa pakamat asumrag iti trabaho manak ko. Wananang, sigurado, adumanan ti customer ija snack house ita. Ala agan anos ka anak ko. Bareng makasapol ka iti daduma panggadam. Jay kumamot na ngat-ngato ti sweldaw. Wananang, ngam no itapay laang nga awan sa bali apang ganak, ijay pay laang snack house. Tapno adamot ati maitulong ko, para iti kasapulan tayo dito'y balay. Kanti masapsapol ti anak ko. Alawon anak ko. Ang ano samlat ta ko mati amam Agmay-maysa ka ngamin nga anak me. Iso ang masayangan launay, iti di mo na ilupas a kursom. Ulitak manantag daw iti pamakawan iti inaramid ko. Nanang, huston anak ko. Di ka nagkidaw iti pamakawan. Kasta talaga ti biag. Adda pagbidtutan. Tinapatag. Ammo nga inaksiptar ti kamaling. Kat nailintag mo. Agyaman ak unay, nanang. Ngam ni tatang, di nakpulos mapakawan. Di mon panunutin ti ama manakaw. Dumteng to ti aldaw amaawatan na ka. Kat mapakawan na ka. Tikit di masapsapul yu iti anak mo ti panunutam. Wan nanang, kat da kayo kumapay ti makamo iti anak ko. Ay na anak ko, di mo pa kadanagan ti apukok. Kabailak ngaw awiran. Kan adamot ni antim akura.
Tultulungan nak nga agaw awir no awan ti aramiden na. Wan nga rod nanang, saan mat ngaminan anak ki asawa ni auntie? Wala anak ko. Sumrek ka ki din iti trabaho. Tapno saan ka amala daw. Kat agan-anad ka iti dalan mo. Carlo, anya tar aramidem dito isnak house. Oh, Lani. Jack na naman na makita ka dito eh. Agmay may sakamat. Apay adi mo kadwa tinobyam. Oh, di ako nagpalpalikaw, Lani. Sana ka naragsak iti sidong ni Abby. Kasi ka, awan ka di pa inobyom? Aging ka kadiita. Kat saan ka pailaang anagbaliw? Anya ko matirumba nga baliwak. Natarak matkat. Abay, di na kon kayat. Ay, jak amukan ka, Carlo. Manon kitawan ti anak ko. Ngam saan ka pailaang anagbaliw? Oh, aywan. Talugaya man titawan ti anak tanya. Awan ti anak mo, Carlo. Kan mabalin ka di. Pumanaw kan. Apay papanawan nak. Kat sa anak pailangan naka-order iti kanak. Oh, Lani. Nasuro ka talo at tawan kaya man tinaglabas. Iti nagsinata. Ngam saan pailangan nagkupas ti kinapintas mo? Awan ti panawin ko ang makisarita kan ka, Carlo. Adupay dagiti customer anas kan nga asikaswa. O anya, itulot kan, Lani? Wan Alvin, Oh, apay. Nakalidliday ka, mate. Ada ka di parikot. ay, mabwisit lang amin, Alvin. Mabwisit iti anya. Ada ka di napasamak adyak mo. Ay, nagsabat ngamin ti dalan mi iti ama ti anak ko. Anya? Ada ka di inaramid na kan kaadakas. Ibagam ko makanyak, Lani. Awan, Alvin. Imay naklabwinisit ti awanan bain a lalaki. Wala. Bayamon. Tinapateg. Di nakadinangran. Wan, maala agawit ang arudan. Amangan numarabyan ta, kat agungat tumanan ni tatang. Adda ako nanang. Ni, adda kayo matgayam dito'y balay, Auntie Cora. Ni ka di Alvi, ginang itulod kan ka kaanakan. Huwag nga agpay sa ula ni anak ko. Apay adi mo pinatuloy, tapno imay kumamot nagkapay. Imbagak, nanang. Auntie, ngam sukunan na kanong amin ti kapsat na. Kan may sa, amangan numakita ni tatang, kat pagsasawan ng tumanan. Sa bagay mo't kit di no apay mo't ngamin adi na kayat ang makirelasyon ka manan iti sabali. Katawan mo't ti parikot iti dayta. Abangan ka no ngamin no si kugandalaang manan na ito'y kaanakam. Ay, una yun ni Manong. Saan mo't kat nga agpapada ti tao dito'y lupong? Maawatak matket din ni tatang, Auntie. Gaputapod numat ngamin asa anak anag pampanunot. Ay nakaanakan. Saan pa yan aladaw ti amin? Ituloy mo ket di ti panagadal mo. Saan atubang ti kaaddan ti anak mo, iti panagadal mo. Hustaw ti imbaga ni antay anak ko. Tada kami mo't asidadaan amang suportaken ka. Anya nga'y kaanakan, nakapagpanunot ka ka din? Agenroll ka ka din ton sumaruno a semester? Kayat ko na unay, Auntie. Ngaman niya, kaanakan. No parikot mo ti pang matrikulam, nakasaganak amang tulungkan ka. Kababain mat kada kayo, Auntie. Ay nakaanakan, pagbainam ko ma, kabsat ko ni tatang mo. Kan may sa, awan mo't anak ko apag gastusak, tawan kat nga rod asawak. Ni Auntie man, maalayo pa hilaang ti agangaw.
Wala, uban lugot ka ni ti ibagbaga kanakan. Ngam anti, kasanon ti anak ko. Ay na, di mo pagparikutan ti agaw awir iti anak mo kanakan. Pag tinulungan mi iti inam ngaw awiran. Anti, Ala, di ka nagkadkad kanakan. Agsagana ka, tainta mangirwar ijay bangko iti aramatam nga agiskwela manan. awatag nga tanti ising-singasing ni anti kanya, Alvin. Nga anya, Lani. Kaya't da ngamin nga ituloy ko ti panagadal ko. Ay katuan Day tangarot ti kanayon ko nga ibagbagakan ka. Ngam, manon ti tawon ko. Di mon panunutan ti taon mo, Lani. Taawan ti binakitan kanlin na kayan no maipapan ti panagadal. Panunutan kit di ti masakbayam. Amangan no addam ako na dagiti tattao. Di mo ikaskaso dagiti ibaga ti tao ken ka. Tinapateg, para iti masakbayam. Alvin, Ala, agenrol kan. Ado kami amang suporta ken ka. agyaman ak unay kan ka, Alvin. Udno ka day, ti bagbaga na giti ka aruba, anagenrol ka manan. Wan tatang. Anya, hay na agar-arap paapkalaang iti dinto mapasamak. Pangalaam kumangay iti pang matrikulam, kas kada paggatang mo iti masapsapol ti anak mo. Kasla narigat nga agpaiso no panunutan tatang. Ngam awan ti imposible iti Diyos. Amok at ulungan na. Aho! Day tagabin ka, tikun kunak. No saan ka kumangamin, nagpasikaw gadagaws, nalabit may sakay ta na profesional. Una imat daytan tatang. Aging gaita. Nasakit pa ilang ti panagsasauyo kanya. Ha? Anya ka diti kayat yung aramida tapno mapakawanda. Oh, Ay na manong lito, nagagko ti saritaan nyo iti anak mo. Ha? Adda kayo gayam di tanti. Lumabas ako mangam nagagko ti panagsangit mo. Manong, saan ka di amasyan iti anak mo? Ket, basol na. Yapo tanang arami diti banag asaan amay parbang. Nalabas ka unay, Manong. Imbes a suportaram ti anak mo. Saan mo't tay parupam launay ti kamalina. Oh, Ala, huston la ni kanakan. Di ka nagsangit. Lipat mo dagiti imbag pagati amam. Ala, huston la ni kanakan. Di ka nagsangit. Baybayamon ni tatang mo. Anti, talaga ka di akas to eh. Na nagkamali kat awanan ti karbangan na amang pasaya at itibiyag na. Di ka kumagsaw iti kasta kanakan. Dumtang to ti panawan amami ris ti amam ti bidot na. Mangrugin ti klase yo inton bigat. Kat iso kumati panunutam. Anti, Igaad mo kit di ti panagadal mo. Kat kanayon alaglagi pa nga da kami kininanang mo. Anak kasuportakan ka. ang yaman ako na'y anti. Kat ikari, igaad ko ti panagadal ko. Italak mo iti apo ti amin. Kabalam da ita kanakan. Ang yaman ak iti kinasayaat kan kinaanos yo kanya kanti. Asino kumapay tagtitinulong, no sana da tayo. Kat namnamaag ti panagturpos mo, kanakan. Wen, anti, ipanamnamak dayta. Ha? Apay nga da ka dito'y balay, Carla. Himayak, gaputa kayat ka makasarita. Kan kayat ko makita ti anak ta. Iti anya aga po. Kan saan ka di, ibagakken kang awan ti anak mo? Lani pangasim. Himayak tapno kidawak iti pamakawan mo. Kastamutan ka dagiti dadakal mo. Sige, tapno awan mat ti makunkunam. Jak iimot ti anak ko.
Nawaya kalatta amang sarong karkan ko na. Gaputad damot karbangam iti ubing. Agyaman ak, Lani. Talaga ka di mapakawan? Napakawan ka. Apay kit din asan. Saan mat abim matutipusok. Tapno jak mamakawan. Oh, agyaman ak, Lani. Kahit umanugot ka din na makisinoblihan kanyak. Napakawan kan Carlo. Ngamla dingitak. Gapot na sa anak ang makisinoblan kan ka. Oh, Adda nobyo. Kat mariknak unay ti panagayat na kanyak. Iso apasensya kan Carlo. Lani, nasabat ko di tadalan ti ama ti anak mo. Naggapo ka di dito'y balay ti awanan bain a lalaki. Wan tatang, imay nakla ang kinasarita ni Carlo. Kinasarita, may papanidaan niya. Kayat na lang ang makita ti anak ko. Ken kayat na ti agkid daw iti pamakawan. Gapo iti nararamid na iti kalabas, tatang. Kat, pinakawan mo ka di ti duldog a lalaki. Wan tatang. Danga! Itikas niya nga inaramid na. Kastalaang kalakakan ka ti bang pakawan ken kuana. Nudyak pakawanan ni Carlo. Sigurado adi naksardangan, tatang. Wah, Ang mga nukanayon nakmatla disturbuan. Kan may sa, asino ako maasaan amang pakawan iti padak at tao. ho, jakamukan ka. Imala ka la unay iti inam. Nangag ko ti saritaan nyo iti amapitay anak ko. Pudno ka day nga imay ni Carlo. Wananang, kat nagkidaw iti pamakawan. Di ako nagpangaduan ng pakawan kankwana. Ngam inyo na'y unay ko asaan ako na makisinublan kankwana. Kat no ti may papan iti anak ni. Jak ipaidam kankwana. Gaputad damot karbangan na kasama. Nasaya at matnukas ta anak ko. Takas ta ti rumbang. Ay kat, kumusta mo ti umuna nga aldaw ti klasay? Kaasi ti apo, awan mo tinagbalin aparikot nanang. Iso na laang, ta medyo na ikaw ah. Ala, anusam, aging ga makaturpos ka anak ko. Saan na balay? Tamay salaangan atawag. Wananang, kat sapay ko matadi kay maumuma ang mga awir iti anak ko. Tani, gapo kanya kat saan kayon ang makatagad. Kanayon na kayo pa yan nga ongtan ni tatang. Ay na anak ko, saan mo na panunutan dayta? Tinapatag, maiturpos mo ti panagadal mo para iti anak mo. Agyamanak iti kinaanos yu kanyak nanang. Malagip ko man laeng ni Alvain. Aging ka di ita, kat agayan ayat kayo pa'y laang. Wananang, kat amuyo ka di, amang mangtad iti allowance ni anak ko. Ay, awan ti may bagak itinupyo manak ko. Nudi kat nasingpag. Kumusta kan, Lani? Kailiw kan. Gaputa manumatan alawas asaan ta nagkita. Pasensya kan, Alvin. Makumikumak ngamin iti panagadal ko. Ngam di nakpakadanagan. Nasaya ati ka sa saad ko. Sika, kumusta ka matan? Nasaya at matlani. Dito'y ili tayo manan ti destino kita. Ay na, agyaman no kasta. Ngamin, tunggal adda ka iti adayo. Kanayo nakamadanagan. Di ka unay agdandanhag. Di nakbaybayan ti Diyos. Ken maysa, kanayo nakngagan anad. Para kan ka, para iti anak mo. Ken, dagiti agbalinto nga anak ta, apaman nga agkalay sa ta. Agyaman Alvin, gaputa nagsingpet ka anubyok. Amom apanunutan ti pagimbaga. Gaputay ayatan ka unay, Lani. Ket namnamaem, nga ikalay sa kanto intun dumanon ti umno apanawen. Wen Alvin, namnamaag dayta. Gaputa dayta ti maysang arapaapak. Ti agbalinto aligal nga asawam. Matungpal day ta nga arapaap mo. Gaput ay ayaten ka unay-unay. Ket amin a panagsakripisyo ta ita. Para kada tayon tumadlaeng. Ay ayatan ka mat unay-unay, Alvin. Ket agyaman
Gaputa si katinagbalin anobyok. Patyak ajak tupulos agbabawi iti sidong mo. Ikarik day talani. Sa anak man na perpekto a tao. Ngam aramidak ti kabaalak. Para iti masakbayan ta. Ken para iti pagimbagan ti bangunan ta a pamilya. Ay na, kamaudyanan na. Nagradwar ka mulaangan anak ko. Wan nga rod nanang. Ay na, jak mailad ang wanti kinaragsak ko ita. Nagbunga ti panagananos mo. Kanami na sakripisyom kanakan. Daytan dagiti bagbagak idikan ka. Wan anti, katga po amin dagita kada kayo. Katjak agsarday nga agyamyaman kada kayo. Ay na, kanakan. Awan na nyaman na. Inaramid ko amin dagita gaputan na patag ka kanyak. Katjak pulos agkid daw iti kasukat ti amin nga inaramid ko para kan ka. Agyaman ako unay, anti. Ha? Di maray kayo iti graduation ko, tatang? Ay, Lani, anak ko. Ay na, agyaman ako unay, tatang. Gaputay may kayo. Ay, mabainak ko ba, anak ko? Gapo iti pa ng tagtagibasit ko kan kaide. Ay, kuha, anak ko. Ay, kaya't kaakablaawan. Ay, happy graduation, anak. Ket, bakawanan na kuma. Nabayagan anapakawan kayo, tatang. Kat isagot ko kada kayo ti diploma. Ala, huston. Di kay agsin langit ditoy. Ado, ti makakita ka na kayo. Alawin, agawit tayon, anti. Nanang, tatang, tasaan ang makaumay dito ni Alvin. Agdiretson to kanulaptan, ijay balay. Ket ison ti makaam mo, iti pagsasangwan tayo. Nalidam man tinapalabas, di ka bumdang abumangon. Agsalukag ka, kat pasaya atam tibiyag mo. Tatibiyag dito'y lubong, dumtang tisipngat. Ngam sumiray tulat na tilawag, amang ipaay iti baro anam nama. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo, gasa itibiyang. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Alsa mo, Sursurando! Naimbag nga orasyo gagayam. Isagot mi kada kayo ti sabali manan nga istorya nga ingkam pinauluan. Prinsipyo ni Tata Balsamo. Dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando! Tata Balsamaw, mapantamanan ni Jay Sigo na papapananta. Igay inuman. Kawin na. Nya pati sa bali ngay. Anya oras ang mapantangay. Ure alas 5 ti malam tata. Mayat madlaang no rabita mapan. Ado ti cakes. Saan mo apigsaan, patilo? Ang mga numanggag na ka ni Tata Utaw. Kit idarom na kin inang itay. Kano ya sumangpin niya pong itay. Tapi ani Tata Utaw ti kadwam dito'y balayaw. Mabayag pa'y kanaw ni inang itay itinapanan na. Iso ngayong baon na ni Tata Utaw akadwak dito'y balay. Kasta ka day, tata. Ay, agsapatos kanto tata. Ha? Agsapatos? Awan, basta ado ti orderan tangarak. No, makaado ta. Wan, nanag mo na yan. Siyakti makamaw, Tata Balsamaw. Balsamaw! Sa dinutin mo! Adaytan, sapulin na kaw ni Tata Utaw, patilaw. Ala, mapankan, tapnusan nakaamakita ni Tata Utaw. Alang araw, mapana kaw. Urahin kanto'y jay tersina ni Purina, Tata Balsamaw. Tapi naglalaw kayo umitang tata. Kin, kasla, nabambanog kayo. Ay,
nakatugaw to mo ni Tata Otto, iya si nagtiri daw may. Isuhan dyan nakaruwar asigaw, patilaw. Kanya nga tinaramit yaw. Ay, limag tuwak ijay tawa mi ah. Una yung ngay. Naimbag man ta na sayati pa nagdisuyaw. Ay, una, siyak pa'y. Narwam na ito, ipatilaw. Aglalo no, makainumak iti arangain. Aramidag amain, tapno lang makainumak manain kanakan. Mapantangaro din ah. Malaman yun. Oh, hi! May kayamit manen. Tatabal sa mo, kan patilo. Win ah. Ikan na kami man tinumong mga arak sinayda. Nilusi pa iti servidor ita. Ngamin, adati sa bali nga ramidag ita. Ha? Lusay? When, di nakatakder di counter, nakasuot iti red. Ay, una yung tikas ta akawas. Nagkiting mo tayo. Anya ti kunam, tatabal sa mo. Ha? Ay, awan, sinayda. Pasensyaan nyo ni Tatabal Samaw. Sinayda. Talaga bitter da ito yung uncle ka. So nga ginggay ta, single lat ta. Sige nga rod, te baga ken Lucy, nga iserve na ti ara ka inumin nyo, tatabal sa mo, ken patilo. Enjoy! Agyaman kamay, sinayda. Ay, una yun day ta akawas. Kasla na ibusan ti lupot. Ay, una yan. Kakasta mo akawis ti uso ita. Tatabal Samaw. Kadaanan kayon to mga may. Anya? Oh, adtuyan ti arak ken pulutan niyo, balsam mo. Mala, idi sumlat taditan. Di kan umasidag kanyak. Mes. Makipagaya maklaan kada kayo, jakmat mangmangan ti tao ken. Ang tugawa kan ti abay mo, balsam mo. Ay, una yun day to ang babae. Nagaduma reklamo mo Tatabal Samaw. Nagpindas kin siksi ni Lusay tata. Agpakipot ka pa ilang mo ito. Patilo? Anya da yay, Lusay. Mabalin ka di nga umalis ka di may sa alamisaan, tas sulurot man ni balsam mo. Anya? Umalis? Ay win ang araw. Isok kaya iyaw. Umalis ak. Ay, saan ka pumanaw patilaw? No kaya't mo, siyak lang ay, di pumanaw. Si kangarog ti kaya na. Tatabal Samaw. Unay ka mutay. Sige, tagsaw kayo nga ginaw. Ituya kong bangir alamisaan. Ay, basta saan ka pumanaw, patilaw. Di kay ka di madanagan, tata. Umalis ak lang mo dita may sa alamisaan. Mala, panawang kayon, Lusay, Tatabal Samaw. Basta! Aginom ka pa, balsam mo. Nabartag ako, Lusay. Yakon ka banglan siya ginaw. Alakit din. Saan ka mo nag-umasidag kanya ka, Lusay? Agin ka pa ilaang dita, kat amok nga iso ti kay kaya tiyo alalaki kat. Aba nga, ingat nga sa miniskirt mo, Lusay. Ay, sana na saya tikas doy. Ay, agawin ako. Patilaw! Ala, di mo sumungbat. Patilaw! Nagawi din ni Patilo, balsam mo. Anya, nagawin na ni Patilo. Ay, lukas na, agawin na mo tayo, miss. Saan pa'y? Ag-enjoy tapay mo't Ay, sana mabalik. Mag-enjoy nga. Balsam mo, Abang nga, ingat nga sa miniskirt mo. Kun, ikatamat ti butunis na itablaws mo. Di ko na nabarte ka, Lusay.
Saan? Amo pa lang ti Aramida, miss. Among balsamo? Amo ka kayat mo gutlaang. Ay, di na arakupin pangasim Lusay. Arakupon nakmut balsamo. Saan? Nagloko na ito ang babae. Tumarayak sa amin na. Oray na bartengak. Kabailak pa mo dito maray. Ay talaga diyak magustuhan. Tagas masabak. May isa. Dua. Saan ang masapol nagbilang ka, balsamo? Alakit din. Talo. Taray. Balsa mo bagay. Taray. Ay nagloko daytan nga balsamo? Intarayan nakmutan. Sa sino tinagapwam, balsamaw? Saan ka nagpakpakana ka niya? Imbili, nilang mutay, kakadwang ka. Naglibas ka gayam. Naparamaya. Di talang ayan da sinayda, tataw-taw. Kurang kami kahit, nagkuyog kayo man ang patilaw. Nakitak lang ang limabas ni patilaw ni kalaban. Hindi kwan, naawan ka ba tayo? Salbag na niya patilaw. Ibati nakpailang magmay sa inuman. Ngan-ngani nakarinamas, tataw-taw. Dahil ka rin, tipig to ti arakin ka, balsabaw. Rinamas kay bagbagam di nga. Puno si bagbaga, tataw-taw. Uray no na barde ka, amo, angan-ngani nakarinamas. Yak amo kay ka, balsabaw. Sino kumagay mo, si mga yating kay, tigas na kay suram. Puno nga raw, si mga tataw-taw. At na kayo no saan kayo mamatay? Sika di lalaki, si kaki di marabusan. Awan mo, balsabaw. Ulaw-ula tayo ta. Di ko na kaon tataw-taw. No saan kayo mamatay? Saan lang? Ngila, aglisi kayo, tata. Taw mo na ka. Kaya't gom, ti agilan. Nimbang agsapam, tatabal sa maw. Kumusta nga titurog maw? Nag-enjoy kayo kadimo lang kinilusay. Nag-enjoy nga ibagbagam mo dita. Salbag ka talaga. Imbati nakpailang mo di inuman ni Derabe. Gawin tabisi kayo magkinlusay. Diyak magkata maistorbo kayo Amaw patilaw. Ngan-nganiak naramas idirabe. Gapoy tinaramid mo. Una katangang nga ni naramas ngay. Maramas ka no, Jo? Una yan. Apay ngagkatawa ka ngay. Anya tinakakatawa itimbagak. Kapoy kayo nga rod. Ano kasta? Tatabal sa maw. Ay agtala ka man patilaw. Ta mga numapatil-tilang ka. Unay kayo mga minang ngay. Tultulungan kayo lang arunan. Tapno makasawa kayo. Kumapoy kayo mo. Ino-checks ti pagsasaritaan. Ay sana basta-basta tinaramid mo kanyak idarabe ay patilaw. Amom lang arunan ngay ay wanak ti virginity. Tapno nasinawak ka sumango iti altar. No danto ti maasawak. Kas niya kiiday tinaramid mo. Pinanawan na kiiday. Namoy, Jo. Sa nga uso ti kasta itantata. Nasinaw nga. Unay ngay. Lalakayang kalangarurin, Jo. Nagado pa lang amumay. Kalantangang kalangarurin. Alagaan pala ti virginity may. Unay ngay. Naungkal kanton di ka pala nakaraman. Unay ay tatabal sa maw. Anya! Apay nga saan mo tingam umay ni balsamo dito'y patilo. Jak amo lusay. Isurong man kanyak no sa dino ti balayda tapan ko man sa rongkaran. Anya nga ti kasukat na. Lusay. No isurok ti balay tatabal sa maw. Kasukat? Gawin Adda ti kasukat na. Anya nga ti magunod ka. No isurok ti balay tatabal sa maw. Sige, ilibre ka ti mga buti nga arap. Ha? Day talang. Unay. Nagchip meteng no kas talang. Lusay. Anya ngay nga rod. Amo mo si kamay. Unay.
Ni balsamo ti kayat ko patilo. Isungay surum kanyak no sa dino ti balay dawan. Apay pala nga ipili mo. Ay, ti bagimking kwa na. Di nakangarog kaya ni Tata Balsamo. Kat anya ko maita. Adan tumot laeng patilo. Ada sumunga na balasang, Balsamo. Ha? Kasla ni Lucy magtataw-taw. Lusay? Di ngay ibagbagak ka na kayaw. Angan nga ni ak naramags, ijay inumanda si Naida. Nanay. Nagpintas tubay, Balsamo. Anya ko maita, nung napintas, tataw-taw. Agbagay kayo Ay, jak kayat ti babaya kaskin kwa na, tataw-taw. Gumarampang mag. Ti kayat kaw, di Maria Clara ang dating, tataw-taw. Maria Clara mo sasawam nila. Manmanaw ti Maria Clara ita. Magdalena ti kalapating pagatumang lang ang lipad. Ay, agtal na kayo man sa tauto. Basta siya, agsapulak ti Maria Clara ang manugang ni Inang Itay. Balsamo? Ay, unayin na ita alusay. Nagpuskol ti rupa na umay pailang na balay. Kalpasan ti narabid na kanyak. Rumuar ka na, Balsamo. Tingka kasarita. Ay, saan? Diyak kayat tataw-taw. Da kayon ti makisarita king kuana no kayat mau. Ala, inga kasarita ang tataw-taw. Armab no isaw. Ay, inga kinain. Malpasan. Ala, ikan. Laimbag na nagpakita ka kanyak, Balsamo. Apay nga, saan ka mo dun ang mapmapan ni Jay ayan da Zinaida? Ay, naglukong. Nasaludsudan na pailaan. Oo, nagulimag ka mo, Balsamo. Ay, Lusay, di mon saludsudan. Saan ka di pa nalawagking ka? Mano ayati kayat mo, Balsamo. Bayadan ka. May sarabi ilaeng mo? Na, ay saan na kabayaran, Lusay? Agawid kan. Diyak kasapulan ti kwartam. Makipurdiyak latan no kayat ko ti kwarta. Anya ti kayat mo, Balsamo? Kastoy ka di? Kastoy ka di, Balsamo? Apay ba nga ikatam ti butonis ti blouse mau? Ang mga nuwad dati makakita king ka. Kit panunutin da gundawayan ka. Nagarte kamot unayan, Balsamo? Kasla saan ka lalaki? Ay, kitwan mo da. Adda ti prinsipyo, Lusay. Isuasi ka, agbalbaliw kamutang. Apay, saan ka mabutang itikas tangan aramidan? Talaga ka di-adi mo kayat, Balsamo? Na, ituloy na pala. Ibutunis mo man kini day tablaws mau, kin skirt mau. Apay, awan ka di ti respeto, iti bagay, Lusay. Amaw, no kayat mo a respetuan da ka iti pada matao. Respetuan pa iti bagay. Sana nasaya at tikasta. Nagasat ka tasaan ka managgundaway a tao, Lusay. Taadda, ti patak a prinsipyo ko iti biyag. Saan nagaputas si ka ti umas-asin ng kanyak. Kit gundawayan ka mo tayo. Ay, saan ko amaramid na ita, Lusay. Iso a pumanaw ka, pangaasay. Bueno, gagayam! Di tamanan, tinagdibusan, ti may nga istorya, dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando! Agyaman kami, itiingkay Panang Tarabay.